أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aijja de asé 16 tarík, 11 mac, 2025. Añí óilam de Mufid Sarkani, onorar muúntu duiyán ekkán hotá loiyaré házir óiyi. Foila cúrur mazé de asé, Mongdur mazé bosobas goré de manúic, Mongdur uttore de asé, Mog Bagir zoriya Rohingya koum de asé, beca beci perecani, ocántir mazé asé hoó de héndilla kessú báiyain de zanaiyé. Aró ki haron hén óile Mongdur uttore de asé, ziyán Mangala asé, híyanor mazé de asé, Mog Bagi, hás gorí Rohingya koum zeçé zeçé asé, añárar koum olla de asé, Allar hañsé bekkúne dua goríyum, Allaye zendilla niki añárar koumoré de asé, cántir sáñte, azadir sáñte raké. Zibá de asé, Mongdu Mangalatti de asé, manúic dóijje de asé, Mog Bagir duwá party zaiyaré de asé, duwá group zaiyaré de asé, Rohingya koumoré de asé, honó hosúri zara dóijje de asé, híbar nam óilde Futikka bin Muhammod Siddik, híbar bafor nam. Hás gorí mozlum bái, honó hosúri sára bái híbaré de asé, Mog Bagir torfóttun de asé dóijje, aijjó foijjonto hóbor ókkol no far hénkiyaré, kessú báiyain de zanaiyé de dahá zar. Toi hás gorí de asé, zibá Futikka bin Muhammod Siddik asé, zibáre dóri felaiyé, híba de asé, Mongdur mazé kessú zoruliya saman ókkol, zoruliya ciz ókkol kinibálla giyíl de, héndilla thaimor mazé, aibar cómot mazé deri ói giyói de, góror mazé foóñsite foóñsite de asé, híbattún de asé, 12:30 foijjonto baijjé raitor, héndilla thaimor mazé de asé, Mog Bagir torfóttun de asé, gereftar goríyaré dóijje de, aijjó foijjonto ki mori giyói, ki de asé, ziyata asé, aijjó foijjonto de asé, Rohingya koume ar de asé, báiyain de, ma bafe de asé, aijjó hóbor no fa buli hoiyaré, kessú báiyain de zanaiyé. Hás gorí de asé, aró de asé, Buzidongor Hoiyasúri hoó de zaga híyanor mazé de asé, Rohingya koumor tinnó femiliré, tinnó gór, tinnán góror maincóre de asé, Mog Bagir torfóttun liziyaré de asé, zulum goijjé de Rohingya koumor maa boinaindóre musolmanoré, ar de asé, Rohingya koumoré de asé, beca beci maiddór goijjé de tin femili manúic híinoré, beca beci zulum ottesar goijjé de, ar bar wafes tarár góror mazé taráre durai diyé zulum ottesar goríyaré, maiddór goríyaré, héndilla de asé, Buzidongor ziyán Hoiyasúri asé, Buzidongor ziyán Hoiyasúrir manúic asé, hínte kessú báiyain de zanaiyé de dahá zar. Hás gorí de asé, Arkanor mazé, Mongdu Buzidong Rasidong inor mazé, beca beci Mog ókkolor torfóttun, Mog Bagi ókkolor torfóttun, beca beci Rohingya koumor uore zulum ókkol gorér, ar de asé zulum ókkol goríbolla de asé, beca beci toiyari ókkol lod diyé dahá zar, hén hoiyaré kessú báiyain de zanaiyé de dahá zar. Toi hás gorí de asé, Rasidongor Mogfarar mazé de asé, militarir torfóttun háwaiya hamla gorónor zoriya de asé, fañs zon foijjonto Mog ókkol, bagi ókkol mora giyé, hén hoiyaré zana giyé. Beca beci Mog Bagi ókkolor uore militarir torfóttun hamla ókkol solodde din bodin. Aró de asé Mog Bagi ókkole zodi no manedde óile din bodin Mog ókkolor uore, bagi party ókkolor uore militarir torfóttun de asé zobordos beca beci boro boro hamla ókkol goríbo hoiyé héndilla dahá zar. Hás gorí Rohingya koumor elomdar ókkole, alem ulama, mastor daktor ókkole de asé beca beci Rohingya koumolla buliyaré báfa sinta ókkol goródde dahá zar dhoilla bodhoilla decóttun. Hás gorí Rohingyar alem ulama ókkole hoódde hondilla hén óile, añára Rohingya koumottún de asé nizor hók gorá lager hén óile, nizottún de asé nizor jan maloré de asé kurbani diya foribó, nizor cúk cántiré de asé kurbani diyaré de asé, nizor wotonolla de asé, nizor Arkanolla de asé lorai gorá foribó, zendilla niki ehón mujahidin bahini gorér, Rohingya koumor party ókkole gorér, héndilla de asé añárar fottí uggwá Rohingya koumottún de asé jane dile de asé Allar rastar mazé zaiyaré de asé jihad gorá foribó, hén hoiyaré Rohingyar hókkani ulamaye keram ókkole hoódde dahá zar. Aró de asé Bangladecor refugee camp or mazé Rohingya koumor dhoilla bodhoilla elomdar ókkole beca beci Rohingya koumolla buliyaré báfa sinta ókkol goródde dahá zar ki. Ar Rohingya koum dhoilla bodhoilla decót zaibolla buliyaré nam dóriyaré kessú manúic de asé budor mazé zaiyaré nuksan ókkol ói zargói, híinoré sólibolla, kontrol goríbolla saádde héndilla uddá óile Rohingya koumolla buliyaré beca beci ziyán zoutok buli hoiyaré fitna asé, híyanottún zodi Rohingya koum zodi basi tái faijjé óile Rohingya koumor mala fuaindór izzot baribó buli hoiyaré, izzot de asé basibó buli hoiyaré kessú elomdar ókkole zanai diyé dahá zar. Aró de asé Arkanor mazé Mongdur uttor de dóini beca beci Rohingya koumor mujahidin ARSA loiyaré de asé, ziín Mog Bagi musolmanor ducmon asé, híin loiyaré lorai ókkol, maramari ókkol solodde. Aró din bodin de asé beca beci maramari ókkol óibo, hén hoiyaré de asé Rohingya koumor mujahidinor torfóttun hoiyé de dahá zar. Aró de asé fura 40 lak Rohingya koum zeçé zeçé asé héçe héçe duar aros ókkol goijjé diyó dahá zar. Arkanor mazé zedún mujahidin ókkol asé, fottí uggwá mujahidin ókkolor guruf ore de asé, Arkanor ziín mujahidin ókkol asé, ziín ARSAr báiyain asé, hítara de asé dawot ókkol dedde dahá zar. Aró Rohingya koumor dhoilla bodhoilla party ókkoleyó Arkanor mazé ettefak óiyaré ham goríbolla buliyaré kucíc ókkol, mehénot ókkol gorér hén hoiyaré kessú kessú partyr báiyain diyó hítara awaz tuliyaré becor homaiyé de dahá zar. Ettefak óiyaré zodi zedún party ókkol asé Rohingya koumor bútore átiyar dujjé de party ziín asé, híine zodi kucíc goródde óile añárar maa boinaindór bodolaré ar de asé Arkanor mazé din Islamoré kayem gorí faribólla, mosjid madrasa ziín bondó gorí félar híinoré kúlibolla buliyaré beca beci ahásan ói zaibói, beca Beca beci de asé añárar Arkan añárar átor mazé zoldi tú zoldi aái zaibói. Héen hoiyaré Rohingya koumor elómdar ókkole ar dhoilla dhoilla báiyain di hoódde dahá zar. Te hás gorí de asé, ziyán de asé Mongdu dóine, cítor ekká asé, cítor ekká de asé, beca beci ARSA r mujahidin ókkol loiyaré de asé, aró Mog bagi zin ducmon terrorist asé, musolmanoré kotol goijjé de hín loiyaré de asé, beca beci maramari ókkol, beca beci lorai ókkol, zong ókkol soler héen hoiyaré de asé, ARSA r sáñti báiyain di zana de dahá zar. Ehón foijjonto Mog bagi ókkol loiyaré zong ókkol, lorai ókkol soler héen hoiyaré de asé, ARSA r mujahidin sáñti báiyain di zana de dahá zar. Aró de asé fura 40 lak Rohingya koumoré duar aros ókkol gorér, zendilla niki añárar mujahidin ókkole Rohingyar hókolla buliyaré ham gorédde party zin asé híine. Aró Rohingya koumor zin party ókkol asé, híinoré de asé dawot ókkol der, ettefak óiyaré zoldi tú zoldi nizor hókolla kucíc goríbolla, nizor hókoré wapes abbar nizor átor mazé aníbolla. Hás gorí ARSA r mujahidinor torfóttun hoódde, zin de asé Rohingya koumolla buliyaré mujahidin ókkole nizor zanoré de maloré kurbani dir, cúde de asé Allaré razi goríbolla, ar de asé Arkanor mazé de asé din Islamoré kayem goríbolla, nizor maa boinindóre zulum goijjé de híinor bodolaré loibolla héen hoiyaré hoódde dahá zar. Fura 40 lak Rohingya koumoré duar aros goijjé, hás gorí faro dóile Arkanor mazé zin mujahidin ókkol asé, añárar Rohingyar hókolla, 40 lak Rohingya zatir hókolla buli ham gorér, Arkanor mazé de asé masjid madarasa ókkol bondo gorí felail de híinoré abbar kúlibolla ham gorédde báiyain híinolla onora faro dóile dua goríba. Aró de asé dhoilla dhoilla decóttun ze báiyain híine mujahidin ókkolor modot gorór, musaada ókkol gorór, onoráre beca beci cúkuriya ókkol zanar. Aró de asé din bodin zetodin foijjonto Rohingya koumor hók no fa, hetodin foijjonto Arkanor zobinor mazé lorai dinottú dine de asé bari zaibo. Arkanor mazé ze mujahidin báiyain asé, híine de asé aró dinottú dine Rohingya koumor hók zetodin no fa, hetodin de asé loraire bariyaré zaibo hoódde dahá zar. Aró Rohingya koumor oinno oinno party ókkole yó Arkanor mazé zin Mog bagi asé, híin loiyaré beca beci maramari ókkol, beca beci lorai ókkol gorédde héndilla dahá zar. Hás gorí Rohingya koume de asé, onora Rohingya koumor zedún átiyar dóijje de party ókkol asé, híinottú ekkán jinis sa, cúde ettefak óiyaré bái bái boniyaré de asé Rohingya koumor zatir hókolla buliyaré ham gorá, Allaré razi goríbolla buliyaré, Arkanor mazé de asé Islamoré kayem goríbolla buliyaré. Añárar yó Allah pake fottí zonoré Rohingya koum zedún asé, Arkanor mazé zaiyaré maa boinindór bodola loi faribólla, Arkanor zobinot zaiyaré jihad gorí faribólla Allah kobul gorouk. Añár hotá óilde eddur, añí Mufid Sarkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.